Cɔalɛ mi yi but ɛ wi̱i̱ thuk bi rɔɔdɛ wä köö mi cɔalɛ XL. Kä ji̱ nɔn kueŋ inɛ, kueŋ inɛ ŋu, kueŋ inɛ medium. Ko̱i̱dɛ bɛ jɛ mi jiɛ naŋ ba ko̱i̱ kɛ America bɛ ca ko̱i̱dɛ la ŋal jɛ XL ni nɛnɛ. A jɛ ni kualɛ kueŋ inɛ dee tɔŋ XL. Mɛ ciɛ wä kueŋ ji̱n ŋuɛr ni la duɔth nɛ bi te ga̱y na ŋuan di yiɛt ilɛ du. Ɛ wä ji̱n bi rɔɔdu muec kɛ XL. Kä ji̱n nɔn kueŋ inɛ L. Gaarɛ, gaarɛ ka bɛy dɛ nɛn gaarɛ. Ɛn ɣöö bi rɔɔdu köö bi̱i̱ mɛ XL. Kä ji̱n kueŋ inɛ L. Ɛ guɛy ɛ cɛ dee mi look beautiful puɔ̱nydu yɛn dhɔɔl. La wiakɛ bia ram mɛ nɛy ti kɔn i̱ ci kulɛ sääp kä social media ci raan jɛny kä social media bia pär dɛp ni lɔrä. Kä thi ram mi dɛp yɛ. Thi ram mi dɛp yɛ bia na pär dɛp ni lɔrä. Jiö yɛ wun ɛ gaat kä yɛn media ba bany yɛ cuɔr la pɛth ɛ kä bia kɛ kɔt kɔn na lɔrä kɔn in di̱t cuɔr ni la wiak kɔt. Cuɔr ni la kɔt ɛ. Kɔn cakɔ la XL kä social media cakɔ la XL. So yɛn i̱ kɔn i̱ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ̈lɛ ben kä ɣöö kuɛ̈lɛ kueŋ ni L kä media kɛ kuɛ̈lɛ kueŋ ni mi cɔalɛ medium. Wunɛ gaarɛ raan la ben ɛ ma̱a̱th ɛ gɔaa ba pal lär bɛ läth thi̱n i̱ mɛc kɛ lɛ kɛ ji̱. But mi wi̱i̱ XL mi wi̱i̱ jɛ wä nɔ̱ɔ̱ŋ bakɔ jɛ nyuɔ̱th garɛ mɔ pɛn ti kɛ dɛ kueŋ ni XL bakɔ nyuɔ̱th garɛ mɔ. Jɛ la thilɛ thurual rɛy banthalonɛ dɛ bakɔ ji̱ nyuɔ̱th garɛ mɔ jɛ la thilɛ thurual cakɔ tharu bi kum. Mark my word. Lakin mi wi̱i̱ la gar mi tɔt mi gɔaa. Mi go̱r ni ɣöö bi social media bi ɛ join kɛ duɔ̱p mi gɔaa bakɔ ji̱ lua̱. Bakɔ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱p kɛ kɛ gak na thi̱n social media te kuëth mi jiɛ. Social media te ko̱r mi jiɛ mi kiɛ ni ko̱r mi jiɛ mi la bar ji̱ ndɛr wec dun la pɛn a leth ni kumɛ a i̱ bärɔ. Social media te ko̱r mi jiɛ mi kir nin. Mɛ a i̱ bärɔ la lo̱w miɛth. Mɛ a i̱ bärɔ a i̱ dueer cudo la lo̱w miɛth. Kɔn cakɔ kulɛ ŋi̱c. Kɔ mbaar ci pua̱ny ni nɛn kueth pua̱ny ni nɛn mi nak pua̱ny na dee nɛy na kɛ la wä ni nɛy kɛ mi jom ni ji̱ la nyɔk ni kuɔndu jom. Kɔ ŋi̱c jɛ man ni dɔw wec dan ni ca bäärä mɛ dɔw social media na ni ŋa̱c yɛ luɔtdɛ. Ci nɛy la ŋɛ̈ny kɔn a dee arɛ cakɔ gak. Kɔ dee social media run nɛy kɛ ba i̱ bärä ni bi buny ba dee tuaŋ i̱ ma lɛl bi buny bi wä gar thuɔ̱c an thi̱n te nan ko̱r. Lakin yɛn dhɔl ikɔl a bar kɛ ram bi ran yɛn kɛ wi̱i̱ a yo yaŋ ko lɛl ni thiaŋ yaŋ ko i̱ ka tuaŋ ko lar mɛn a yo bian yɛn kɛ wi̱i̱ a bar kɛ bɛy kɛ. Bar kɛ bɛy kɛ. A jɛ ɛn dee lar yɛ yɛn mi ran ben kä social media. A ran la ben ɛn gɔaa. A ran ci la käny ni jɛn kɛ cok diaal kä social media. My last warning to yɛn. A ran ci ŋä nyɔk dɛp ni kä a ran ci ŋä nyɔk kueth ŋän ca go̱r kueth. Kä ca go̱r gak kä social media. Ca go̱r ɛ gak kä ca go̱r kueth kɛ gat. Yɛn ci yɛn i̱ ni gat wee ji̱n gatdä. Ca go̱r kueth kɛ ji̱. Lakin mi wi̱i̱ wä go̱r. Ba guay kɛ ji̱. Bi nyɔk kɛ luee gatdä. Päl gak. Social media gak kɔn ji̱. Ji̱n ci kɔn gak män. Tɛr pɛn dil bi gak kɛ di̱t. Cɛ gɔaa wä rɛ gatdä. Bi nyɔk kɛ luee. Bi nyɔk kɛ luee gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r bi nyɔk kɛ luee. Ɛ ji̱n gatdä. Cu wä rɛ go̱r ɛ wä nɛnɛ ji̱n bi guay kɛ di̱t. Cɛ gɔaa kɛ ji̱. Duun a min a lɛ nɛ kɛ na gat wä mac na kɛ na dhɛ wur mi cua lol gat kuɔth kɛ na ŋa nɛ na dhɛ ruec gat kuɔth ŋɛn iluɔdɛ. Nɛ iti kɔn guam wun irɔ ŋuɔth thin ci bi te thin. Cäŋ mar yɛn kɛ bi nɛ irɔ ŋuɔth kɛ gat kɛ gat ca na nä kɛn ba rɔ ŋuɔth kɛ ji̱n cu wäk mɛ ba iwä kuiŋ thok may. Ɛn a lɔr. Ji̱ ca kuiŋ thok may gat wee kaŋ dhuɔr ji̱ ca kuiŋ thok may. Ci ro̱ŋ thin. Yɛn kɔn par gat kɛ ɣɔw thok may lɔr ɛ ruac lɛl mɛ lɛl mɛ mi ŋak a tɛk nyin bärɔn kɔn ro̱ŋ a bärɔn bärɔn mi cɛ rɔɔdɛ dam mi cɛ te din bärɔn di. Bärɔn mi cɛ rɔ dam mi rɛy nuɔr cɛ te din bärɔn. Bärɔn bol mi cɛ rɔ dam mi wee kueth ni ree ma car mi cik ric kɛn jɛ wee kueth ni nyɛ jany mi cik ric kɛn jɛ wee kueth ni ŋa bɛ na pär kueth lɔr kueth ni iri nyin dit kueth kɛ na pär na kueth lɔr cɛ te di jɛ bärɔn. Tëë kɔl a jiɛ kɛ thil guɛl ŋuɔ̱kä tëë a jiɛ guɛl thur ni kɛ tëë kɔl a jiɛ mi nan thil ŋuɔ̱k guɛl ŋän miɛth kɛ tëë guɛl ŋuɔ̱kä guɛl a guɛl ŋuɔ̱kä ɛn bärɔn guɛl jiɛ gɔaa ɛn bärɔn. Kɛ ti mɛ kɛn tëë kɔl a jiɛ cɛ kɛ nyɔk kɛ jiɛ. Yɛn a raan ci rɔ damage kä rɔadɛ. Ŋän thi ram bä kuɛth. Lakin bä jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn ŋuɛnɛ lueer rɔɔdun. Kuëth cɛ yɛn bi nɔ nhial. Amäni nyɛri kɔn kuëth, kuëth cɛ bi naŋ nhial. Kuëth cɛ yɛn bi succeed kɛ jɛ bi gɔaa jɛ kä social media ba ji̱ nhɔna. Ba i̱ guic kɛ ni diaal rrrr kɛ 1 minute. But cɛ lon mi guic kɛ ji̱ mɔ nhak kɛ mi läti. Cɛ lon ni wun nɛnɛ ɛmɛ guɛc kɛ ji̱ mɔ nhɔk kɛ ji̱. Ba i̱ guic kɛn kɔn kuethi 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 ŋa kɛ ŋa kɛ te ŋa nɛ te ŋa nɛ ji̱n ŋa ti̱nɛ thok duël ciɛ nyaŋ ŋut tɛnɛ yɛn ciɛ nyaŋ ŋut tianɛ kä ji̱n dɛn tɔaŋ ti̱nɛ kä ji̱n nyaŋ ŋut ŋut ti̱nɛ kä ji̱n ŋut ŋut ti̱nɛ. Bi ŋa̱c nɛ mɛ guɛc kɛ ji̱ mɛ nhɔk kɛ ni jɛ. Ca nhɔk ni ji̱. Luaŋ pua̱nykiɛn nyam nɛ guic ŋä di̱ŋ nɛ gɔw. Nɛ di gɔw ni kɛ nɛ di cieŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal dee guic nɛ di 200 cieŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal. But nɛ di kɔn nhɔakɛ jɛ ba guic ɛ kɛn kui̱ kɛ gɔw kɛ. Luaŋ la ŋuan ni kɛn mɛ ca duɔ̱ɔ̱r mɛ a duɔ̱ɔ̱r jiɛk kɛn mɛ ŋuth ŋuth bi ŋuan luaŋ bi ŋuan wurr kɛ ŋuan kɛ luaŋ. Kɛ ŋuan mi luaŋ mi kɛ jiɛk kɛ kɛl. Bi kɛ jiɛk kuɔl ɛ nyin ŋuan luaŋ. Ɛ ta̱a̱ luaŋ. Nɛy ti kɔn la guɛc kɛ ji̱ kɛ kueth cɛr kɛ luaŋ kä ŋä. Nɛy ti kɔn guɛc kɛ ram mi kueth cɛr nɛy kɔn la cɛr luaŋ ti kɔn la guɛc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn nɛ. Guɛc la guɛc kɛ cakɛ la guɛc cɛ kɛ. Cakɛ la guɛc nɛy ti guɛc kɛ ni mi gɔaa jɛn la ga̱a̱ ram mi kueth na raar. Ram mi kueth na la ga̱a̱ jɛ raar. Ko I don't need to listen to that. Ko dee no need kueth mi yual di mɛ niw kä ŋä. Kueth mi yual di bi lar mi ka̱m mi liɛŋ. Kueth bi kueth ni ŋän dɛŋ ɔ mi ka̱m mi liɛŋ kueth ŋa̱diɛn. Kä mi kueth ŋä bäny cuŋ di kɔn tɛŋ ŋä kɛnɛ ji̱. Ɛ kueth ŋa̱diɛn bi kueth ni ŋä mɔ. Ɛ kueth ŋa̱diɛn bi la niw mɛ bi jiön ŋä dɛn tɔaŋ bi kueth dɛn tɔaŋ bä ga̱a̱c ji̱ dɛn tɔaŋ bi lɛl dɛn tɔaŋ bi na ga̱a̱k kɛ ji̱ dɛn tɔaŋ ɛ ŋam ɛ kueth mi yual di mɛ bi kueth ni ŋä mɛ mɔ niw. Ŋän gak ni ŋän ɛ ja̱ŋ ŋän cɛ gak kɛ nuɔrä. Gak kɛ nuɔrä mi te ku jäŋä mɛ ku nuɔrä lɛ nä gak kɛ jɛ. Nuɔrä mi rɛ jakä ja̱ŋ gak kɛ jɛ. Nuɔr an ɛ but ya math kɛ cow ca math kɛ cow ca math kɛ cow kä walɛ wi̱i̱ wee a math kɛ cow thi̱n. Bi nɛy lɛ wee kɛ cow ria mäthni ca bä tɛt adiɛn mi a lät kä ji̱. Bakɔ wee kɛ cow ria mäthni ji̱. Lool bakɔ ji̱ thiee kɛ cow ria mäthni ji̱. Kɛ wä dhaar a ruɔk kɛ ni ji̱. Ɛ riɛt. Cɛ lar. Wä dhaar ruɔk kɛ ni ji̱. Kɛ ca mäthni ji̱ cow. You need to answer that. Lol Garkuɔth. A jɛ wur mɛ di̱i̱t mi a gat a cäŋ nuɔrɛ wä ruɔɔdɛ man wä cam ni kɛ Jubɛ ŋän dee jiɛn dämaar mɛ a lar kɛn lä ni a math kɛ cow wä Jubɛ dee mɛ ruɔ Jubɛ wa ruɔk kɛ wä cam. Kɛn a lä ni wä tiɛɛr ro̱l buny ni a ruɔk. Wur mɛ ruɔk kɛ tiɛɛr. Cɛ wur. Ŋuan di li̱w kɛ wä ca kɛ wä dee ruɔk ni ji̱. Ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r cɛ la gɔaa. Ca ŋä math kɛ cɔw bi na bɛ mɛr ji̱n ŋäcnɛ kui̱nɛ bulu a wä ɣöö math kɛ na cɔw lɛl kɛ na di kɛ bulu a mɛ a i̱ käp kɛ a i̱ lony. Pagan Amum bɛ mɛr jiɛn i̱ wä Jubɛ. Wi̱i̱ a i̱ dee ŋa̱c jak bɛ mɛr jiɛn i̱ kueŋ i̱ ciötdɛ Jubɛ. Gar tëë kɔn te lo̱c wun ti kɔn te lo̱c ti ŋiɛny ti a mac kɔn duee kɛn bi ram mɛr jiɛn i̱ bup i̱ ciötdɛ wä Jubɛ. Kueŋ ŋäc mi a lät kä cɛ cɛm ci kɛn ram mi dan i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r ca nyin kiɛn dee guic. Kuɛ a ko̱r a tɛt ɔɔr kum inan kɛn. Min bä lar ji̱. Gatwec wär Jubɛ. Biɛ wä jiɛn tekä Jubɛ guiy ɛn Jubɛ lɛl lɛ wä jal lɛl lɛ wä jal thi̱n. Yɛn nuɔrä cä bä lɛt wi̱i̱ lätdä bi mal Kuɔth bɛ tɛy yɛ kɛɛl. Cä talpondä cɛ luɔc jɔw. Ŋänä cä wä minan kɛ gua̱a̱th thuŋä lätdä minan ruɔ̱ŋ minan mi thuɔlä mi diɛn cä talpondä cɛ luɔc jɔw. I believe bi communication dan bä rɔ nyɔl wi̱i̱ thi̱n yɛn ciɛ marä diaal. Kä yɛn manäkä yɛn manä gan. Bi talpondä bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ lät ɛ gɔaa tɛmɛ nɛ walɛ. Man nyaŋ kuan, I believe ci duɔ̱ɔ̱c ɛlɔ̱ŋ bi yɔrä kä. I'm sorry for that. Duŋ talpon cɛ duŋda. It's not my own choice kä wä nɛ cɛ talpon kun bi käp. Ma nɛy ti kɔn ma ram mi go̱r bi ŋa advice. Share my way kä wä talpon cakɛ bi käp. Ŋäc yɛn about dɛŋ la käp talpon. So advice jɛ kä yɛn ma tin dit. Amäni yɛn nyiee ma ti nyin tiɛnä. Amäni yɛn gaat maar ɛ ŋuɛnä ti kɔl a lueeŋä kä ruacɛ ŋä. You highly welcome. Telephone dä cɛ luɔc ɔ ba te pɛny bä wä lɛt. Mɛ tɛ message ba̱ny ŋä bɛ jiɛ kä mɛ tɛ kɛ mɛ go̱o̱l lɛr ŋä bɛ jiɛ bä nyiee ŋä kɛ jɔw. Mɛ guiy rɔɔdu wä bi tɔ̱ ji̱ ram mɛ biɛ ba̱ny ŋä kɛ jɔw bɛ bɛ jiɛ mɛ tɛ mɛ lueeŋ ni ŋä cu dual. Liɛŋä luäk ci ŋä nɛ wur mɛ dieth rɔ ŋän kärɔa dieth ŋä tet. Liɛŋä luäk kɛ gat mi tɔt mi ŋä lueek. Tɛ wur mi ci ŋä yɔr kä rol bui̱n gat mi tɔt cɛ ŋä lueek cɛ ruacdɛ cɛ liŋ. Ɛn ram mi ci ŋä lueek liɛŋä ruacdɛ. Ciɛ wun nɛ ŋän ruacdɛ ruacɛ kɛ ram mi di̱i̱t kä ram mi ruacɛ cɛ ŋä ŋuar mi tɔt gat mi dieth ŋä derɛ ŋä lueek derɛ ŋä jiö gat tɔaŋ nɛ nɛ ciɛ duur dee liŋ. Why not? Ŋu yaŋ dee lueek ɔ? Ŋu yaŋ dee lueek kä ŋä raan? Cɛ dee dueer ŋän ma dee dueer. Mɛ ciɛ dueer kä ŋa̱r wee kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r ma dee ŋä lueek dee ŋä jiö dee ŋa̱r ciɛ ci gat ciɛ kɔt. Dee raan ŋä lueek wur mi dee ŋä jiö dee ŋä ci dee lueek mä kärä kɔn jölä kä jɛn kuɛ yɛn ni ciötdä ka̱a̱c mät jölä kä cäŋ mëë gak ɛ man ka̱a̱c mɛ ruac kɛ nyin kɛ. Cäŋ mëë gak ɛ man ba wä gat wee go̱rä bɛ kɔmpani lɛp tɛ kɔmpani mɛ lɛp bɛ kɔmpani man mɛ lɛp bɛ kɛ ŋu kɛ nyiɛrä kɛ ŋu ka̱a̱c mɛ ruac thi̱n. Gat wee ka̱a̱c mɛ ruac kɛ nyin ku. Kuɔ bɛ wee gat wee la wi̱i̱ kä ji̱m lɛl ŋu ka̱a̱c mɛ ruac kɛ nyin ku. Cä yɛ go̱rä bi a tɛk ko gak ŋä yɛn ɛ ti cɛ duundä. Thilɛ mɛ gak ni kɔn ji̱ mɛ dee wä go̱rä bä wä gak kɛ ji̱ ka̱a̱c mɛ ruac kɛ nyin ku. Kä ka̱a̱c mɛ ra tɛk. Mëë la̱t ŋa̱c cɛ luɔtdɛ. Kɛnɛ gat miak kä lät, kɛnɛ gat miak cam yio̱w kä embassy kä Kenya ni. Mi lät mi national security kuɛl bi na moc ŋa advice gat tɔ̱ ŋä wä la̱a̱c ji̱n. Ca advice yɛn ni wä dɔl jɛ. Kä jɛ ran national security, bi advice ni kä ji̱ ran national security. Kä ti kɛɛl. Ma nak kɛ lɔw ci mär yɛthin. Kä lɔw nak kɛ nhiamdu ci mär yɛthin ci mär gɔ̱a̱r. Kä ti kä Nairobi. Ci mär gɔ̱a̱r kɛ ni nak kɛ lɔw kɛ yiw piny ci lɔw yi̱ kɛ guil. Kɛ lia̱a̱ bok ni kɛ. My friend, Moses Abdu. Ji̱n mi bi ŋu mi advice. Jɔrɔ kɛ ŋäc ɣöö ŋa mi ŋuc advice. Advice ni ku liɛŋ kɛ yɛn gaat. Bi liŋ, bi luɔ̱c mi nan guɛy bä luɔ̱c ji̱. From today communication dee cɛ luny jɔw. Bä tekɛ normal communication kɛ naath. Takɛ 1 week kɛ 2 week and half. Thiɛŋ a good communication at all. But kä cɛ nyɛn dee ŋä jakɔ cä bi bɛ raar. Kä cɛ nyɛn dee tuɔw rɔɔdɛ. Kä cɛ nyɛn dee bɛ lat ni kɛ. Kä cɛ nyɛn dee ŋä ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ. Kä ɣöö ci communication tekɛ, cɛ tekɛ riɛ communication jɛ. A bä rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ cä bi bɛ raar cak mi nɛn wä nɔw. Cieŋ nɛ wut nan jaban wur mɛ mɔ, wut dɔ dual mɛ la kun ɔ yic tɛɛr yɛ kala bi wi̱i̱ ayo tak riɛ nɔ. Ma ran tɛɛr yɛ thil ram thil riɛ. Tɛɛr ram thil riɛ kɔn dial. Tɛɛr ram thil riɛ kɔn dial ran tɛɛr riɛ. Lakin mi ci rɔ sacrifice bi na lɛ rɛ kä lɛ ni jɛ biɛ cuɔm ni guethdɛ. Ci bi cuɔŋ kɛ wee ca wee mi nan cɛ tɛkɛ riɛ mi nan ci nyin kä cuɔŋ nɔ. Ŋua dial bikɛ jiɛ kä bikɛ gɔw. Thim mi la bɛ pe. Nɛ duran mɛ kɛ jaŋ mi ka ba biɛ thun kɔn. Cuɔ rap duun jäŋä dee rap biɛ thun, biɛ thun kɔn. Duun jäŋä ɛn gaa rap man kɔn ca yiɛn bikɛ luny kɔn kä duun jäŋä biɛ thun kɔn. There is no need ba la wiɛn kɔn duun jäŋä mɛ bɛy bi rɔ yɔr kä bi rɔ yɔr thin. Ca jiɔ ba imu yio̱w kɛ la bi riŋ bu käm ni yio̱w dollar kɛ la bi rɔ go̱r hotel bu burɛ kɛ la ŋän bä rɔ against people. No, it's not. Ɛn duŋ go̱o̱r kɛ wä bä riŋ Juba dee pany bä wä te position, dee wä te position run, so what? Lakin cä Nuäärä ba̱ny piny. Nuäärä cakɛ bi ba̱ny piny. Ma bä kɛ ba̱ny dee dɔaar kɛ wä bä mi̱th ŋän kärɔadä. Ŋot ɛ bä li̱w bä yɛn ŋä mi̱th kärɔadä ŋot ɛ bä li̱w. There's nothing mɛ niw kä ŋä. Ɛŋu mi ka cam ta̱a̱ kä America mɛ dee pany mi̱eth, ɛŋu mi ka cam, ɛŋu mi ka nɛn? Ɛŋu mɔ niw? Cä te kä Sudan. Cä te kä South Sudan, cä te kä America, ɛŋu mɔ niw? Cä te rul bucnä, ɛŋu mɔ niw kä ŋä? Cä wä Kenya, cä wä Uganda, cä rul ŋuan, cä jäl, ɛŋu mɔ niw kä ŋä mɔ? Ma bä wä nyɔk ɛ jiäk mi leny ti cä jiäk wal kä ɛŋu? What is new? Dollar a pany kapä jɛ every week kapä kɛ yɔ, ɛŋu mi mɔ niw kä ŋä? Mɛ dee di̱t kɛ lɔc jɛ nɛ bɛ wä jiäk di̱t ɛ. Duɔ̱ɔ̱r ma kär yɛ, ma kila kɛ ti dumɛ mɛ kila kɛ lö diam thin, ɛŋu mi wä jiɛ? Ɛn kam kɛ ji̱ rak kɛ tiɛr moc kɛ ji̱ mi̱eth ji̱ tiɛr ci nyan dee ŋä riäŋ. Riaŋ kɛ tiɛr in duun yɛn kui̱ yɛ, kä yɛ muam kä kɛɛl, kä yɛ nyuɛ yɛ duundä. Dhɛn wä bä go̱o̱r duŋ radiɛn mɛ wa lip ni ba pɔr cu thok rɛŋ ni cuɔk thok dee luŋu. Dɔ̱ŋ cuɔk rɔ thok go̱o̱r thim ni riɛŋ a idi. Ŋän ɛ ŋän wur ma ta̱a̱ kɛ riɛt. Ma cɛ lar ni bɛ lat. I don't run away from it. Mark my word, ɛ ŋän wur mi jiääk. Lar ji̱ thok mi ɛn gaak ɔ ni ji̱ gaak ram mi jiääk. Nɛy ti kɔn ŋa̱c ŋä tëë pi̱th ni kɛɛl i̱ jiö mi gaak kɛ dee ɛn tɔŋ ci gaak ram mi jiääk. I don't back down. Cin wun a la wä back down kɛ ba moc duɔ̱ɔ̱r, cɛ position dee back down. Cikɛ yio̱w duɔ̱ɔ̱r dee back down. Cikɛ wä bä back down kɛ wä nɛnɛ. Bä ruac pälä kɛ wä ca ŋä moc threat.